Nyob zoo peb ib zej tsoom Hmoob sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuv tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv, los yog ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tshwj xeeb tshaj plaws yog nyob rau ntawm yus tsev neeg. Hnub twg hmo twg lub sij hawm twg los yog kav liam, yog hais tias neb tsev neeg noj qab haus huv, niam hais los txiv mloog, txiv hais los niam yuav, me tub me nyuam los mloog lus, ces hnub ntawd neb lub neej yuav nyob tshav ntuj nrig xwb. Txawm hais tias ntiaj tog quas pes yuav muaj teeb meem npaum li cas los neb lub neej neb yeej zoo siab hlo tshav ntuj nrig xwb. Neb mus khwv yam dab tsi los neb yeej zoo siab hlo mus khwv no na. Hnub no kuv tuaj no yog kuv tuaj tham ib tug niam tsev nws zaj keeb kwm uas nws muab tuaj rau kuv piav muaj lub npe hais tias zoo lawm os, qhov kuv tsis yuav koj no na. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv yuav qee lub sij hawm nrog kuv mloog tus niam tsev no zaj keeb kwm no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb yog vim ua li cas tiag no na. Es kuv muab piav raws li nram qab nram no. Nws hais tias, ntuj uas ib tsoom me viv ncaus Hmoob, cas peb nim yug los ua ib tug ntxhais nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es cas peb tsis muaj txoj cai zoo li txiv neej, es cas ib co txiv neej es tseem ho yuav txia mus ua poj niam thiab. Yog hais tias kuv txia mus tau ua ib tug txiv neej, ces ntshe kuv twb txia mus ua ib tug txiv neej lawm, es kom kuv lub niam no meej mom no nws thiaj loj hlob thiab siab dua tus poj niam. Tab sis mas xav npaum li cas los tsis tau raws li lub siab xav, ces koj thiaj li nyob nyob ua koj ib tug ntxhais rau hauv koj niam koj txiv yim neej xwb. Tab sis kuv lub neej ces yuav kom hais tias kuv phem phem kuv kuj tsis phem, yuav kom kuv ho zoo zoo nkauj tas zog kuv kuj ho tsis yog cov ntawd thiab. Kuv yog cov hais tias nyob nruab nrab ntawd xwb. Tab sis kuv mas thaum peb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no ces kuv yeej tseem me thiab os, tab sis twb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, peb kuj tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ntev lawm, ces tom qab no kuv twb mus kawm kawm ntawv hauv high school tag lauj, ces kuv ho mus kawm tau kuv daim bachelor thiab no na. Ces thaum kuv mus kawm tau, thaum uas kuv mus kawm kiag kuv daim bachelor tau li uas ob xyoos ntawd xwb ces kuv niam lawv tseem muaj lawv ib tug dab laug yog kwv tij na. Lub caij ntawd mas nim no tseem tsis tau muaj Hmoob tuaj nyob teb chaws Amelikas no coob coob, ces yog hais tias nim no koj hluas nkauj nyob qhov twg ces zoo li Hmoob uas cov hluas nraug mas yeej tuaj saib koj xab mawm. Ces koj los kawm ntawv, yog koj tias koj mus kawm ntawv es koj tsis mus nyob nram tsev kawm ntawv lawm es kom hluas nraug tsis txhob paub koj es, yog koj los tsev xwb ces yeej hais tias txhua txhua vas thiv yeej muaj hluas nraug tuaj saib koj nyob hauv koj lub vaj lub tsev xwb ces koj yeej tsis tau zoo kawm ntawv li thiab no. Ces kuv mas kuv mus kawm ntawv kuj tsis deb heev nyob rau ntawm uas nim no peb lub zos thiab los mas mus li ib xuab moos xwb kuj txog lawm thiab. Ces kuv mus kawm ntawv rau nram nroog lawm no, rau nram uas nim no kuv lub tsev kawm ntawv lawm. Ces vas xaum vas thiv ces kuv pheej los tsev, ces vas xaum vas thiv ces ho yeej yog hais tias hluas nraug ces yeej tuaj puv tsev li na. Ces lub sij hawm ntawd mas kuv nim no twb muaj ib tug nyuag Hmoob uas nim no pheej tuaj nrog kuv ua ua si thiab no, tab sis mas ua li kuv hais, kuv niam thiab kuv txiv lawv los zoo li lawv thiab, peb twb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm los cas lawv pheej tseem coj li uas peb nyob rau puag tim Nplog teb es lawv tseem yog tus mus xaiv nim no vauv rau yus thiab no na. Nws tsis paub hais tias peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no lawm ces tub ntxhais los muaj xiv ib yam, muaj meej mom ib yam, es ntawm txoj kev ywj pheej ces cia nyias xaiv nyias, es tus zoo li cas los nyias yuav nyias no na. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mas xyov yog vim ua li cas tsis nkag siab yus li thiab no na. Ces peb muaj ib tug dab laug kwv tij os, tus dab laug ntawd mas kuj tsis yog kuv niam tus nus kiag, tab sis mas yog cov dab laug kwv tij lawv muaj ib tug tub ces lawv cia li tuaj nqis tsev hais kuv no na. Lawv tuaj nqis tsev hais kuv ces o, kuv mas kuv kuj nyiam nws thiab tab sis mas nws kuj thaum lub caij ntawd mas nws yog ib tug uas nim no tseem zoo li txij kuv los tseem qis zog kuv thiab na, tsis tau uas mus sawv es phim ua ke kiag. Tab sis mas koj ntsia ces nws yeej tsis yog cov neeg loj loj, nws cov neeg me tham mab das xwb. Ces yus los yus zoo li yus saib yus mas zoo li yus tseem siab dua nws thiab no na. Ces kuv tsis nyiam li lauj, kuv mas kuv xav hais tias kuv yuav kuv tus txiv mas txawm hais tias txawm phem txawm zoo los kuv xav kom kuv tus txiv nws siab dua kuv no na, mas yus thiaj li phim hais tias thiab yus thiaj xav tias yog yus tus txiv no. Ho yog koj tseem mus yuav tus poj niam uas yuav tus txiv uas qis tshaj yus thiab me tshaj yus lawm thiab ces ua li luag tej laus pheej hais tias nas ciav noj pob kws daj xwb no ces ua li no ces pheej xub xub siab li no na. Ces kuv na, ces kuv tsis nyiam tus uas nim no peb dab laug tus tub no li lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los hais kuv ntuas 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 kuv los kuv yeej hais tias kuv tsis nyiam nws, kuv tsis yuav li ces lawv tuaj hais tau ntshe yuav luag yog nim no lawv tuaj hais ntev thiab os, lawv hais tuaj ib hnub thiab ob hmo tiam thiab na. Ces lawv hais npaum li cas los kuv tsis nyiam, kuv tsis yuav, kuv hais tias kuv tseem nim no yuav mus kawm ntawv ces lub caij lawv tuaj hais kuv ntawd mas lawv kuj nim no xaiv lub sij hawm zoo thiab los mas, yog lawv tsis ua ntawd ces ntshe kuv twb khiav kuv mus kawm ntawv lawm. Ces lawv tuaj xaiv lub sij hawm uas thaum uas peb twb phav ntawv uas peb hais tias yog summer no no, ces koj los nyob hauv tsev lawm ces lawv mam tuaj hais kuv thaum ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd kuv los tsev ces kuv los ua hauj lwm part time pab kuv niam thiab kuv txiv lawv, thiab pab kuv tus kheej kom kuv tau muaj kis puas nyiaj mus siv xwb ces lawv tuaj hais kuv ntawd kuv hais kuv ces kuv yeej tsis yuav li lauj. Ces ua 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 ces dab laug lawv yeej hais niam no hais tias yog li ntawd ces yog kuv niam thiab kuv txiv twb kam lawm ces lawv tos kev zij kuv xwb no ces kuv hais, kuv niam thiab kuv txiv lawv los hais kuv li ntawd ces kuv tias yog hais tias dab laug lawv tsis ua qhov zoo es lawv tseem tos kev zij kuv xwb ces hais rau dab laug lawv kom lawv tsis txhob tu siab, vim rau qhov hais tias peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no, lawv yeej paub txoj kev zoo zoo hais tias yog ib tug neeg twg nws tsis kam ua ib yam dab tsi rau koj los yog tsis kam yuav koj lawm, koj yeej khuj tsis tau nws, koj tsis tuaj npas qhav tsis tau nws mus ua koj tus poj niam los yog ua yam koj tsis xav toob kas es koj tsis nyiam ntawd mas kom kuv niam lawv mus hais rau dab laug lawv kom lawv tseg kiag qhov lawv yuav npav hais tias zij kuv, tos kev zij kuv. Yog hnub twg lawv tseem ua tau li ntawd ces kuv hu tub ceev xwm rau lawv xwb kom lawv tsis txhob tu siab li no ces, kuv ua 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 li no ces nim no dab laug lawv tu siab tag rau peb li thiab lauj. Ces lawv thiaj li uas kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tu lus rau uas dab laug thiab. Lawv mus tsev lawm ces kuv niam thiab kuv txiv mas cem cem kuv tas zog ces kuv txiav txim siab hais tias tas tseeb cas kuv yog ib tug ntxhais es lawv yuav saib tsis taus kuv li. Ces npaj no kuv mus kawm ntawv ces kuv mus nrad kuv tsis txhob los li lawm. Xav vas thiv los kuv mus pw nram kuv lub tsev kawm ntawv es kuv yeej tsis los li lawm. Es hnub twg yog hais tias kuv txim txiaj lawm, tej zaum nyaj kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav xam muaj kuv thiab. Es cas lub caij no es yog tias kuv tsis yuav dab laug tus tub xwb es kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav mus cem kuv tag npaum no, es lawv yuav tsis muaj ib qho chaw vam kuv li lawm no na. Ces kuv yeej tu siab heev rau kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab os. Ces npaj ntawd ces kuv mus ces kuv rau rau siab mus kawm ntawv ces kuv kawm ntag 4 xyoos kiag xwb ces kuv kawm tiav kiag na. Kuv kawm los ua ib tug xib fwb qhia ntawv os. Ces thaum kuv kawm ntawv kuv twb los ua ib tug xib fwb qhia ntawv lawm ces kuv mam los nim no yuav kuv tus txiv uas tam sim no niaj hnub nim no na. Lub sij hawm ntawd mas wb kuj sib tham sib paub thiab tab sis mas wb kuj ho tsis yog sib tham ua hluas nkauj hluas nraug zoo zoo ces tsuas yog hais tias pheej kawm ntawv ua ke sib paub nyob nram tsev kawm ntawv xwb ces kuv twb kawm tag nws kawm tag huv si ces kuv twb los nrhiav tau hauj lwm ces nws mam li tuaj yuav kuv mus ua nws tus niam tsev no na. Ces peb nyob lub nyuag zos kuj loj tsawv thiab los mas ces nws los nws kuj tau hauj lwm rau hauv zos hauv thiab, ho kuv los kuv kuj tau hauj lwm rau hauv zos hauv thiab no na, ces peb nyob tib lub zos xwb na. Ces thaum nws tuaj coj kuv mus ces wb mas wb sib yuav mas wb yuav zoo zoo xwb wb tsis zoo li uas nim no Hmoob li na. Ces wb yeej nrhiav hnub hais tias hnub no yog hnub wb xav uas los mus sib yuav tshaj plaws es wb yuav mus sib yuav. Ces wb teem wb lub caij los mus ua tshoob ua kos ntawd ces wb teem los mus rau hnub uas peb hais tias yog Valentine kiag lub weekend ntawd ntag no na. Ces wb yeej teem zoo zoo li ntawd ces nws los nws yeej hais nws niam nws txiv lawv zoo zoo ces hnub uas nim no vas xuv kiag na, hnub vas xuv kiag, tsis yog hnub vas xuv, hnub vas phaj hav na. Hnub vas phaj hav ces nws tuaj coj kuv kiag, nws tuaj coj kuv mus ua nws tus niam tsev kiag. Rau li lub caij no ces peb tseem ua nim no qhia ntawv thiab no na. Ces nws cia li tuaj coj kuv mus ces nws tias coj kuv mus ua nws tus poj niam no ces kuv thiaj li tau hais rau uas pem tsev kawm ntawv hais tias kuv yuav ua nim no siv ob peb hnub personal day es kuv tsis tuaj qhia ntawv no ces nws los nws yeej vas phem zoo zoo, kuv los kuv yeej vas phem, wb yeej ua zoo zoo li no ces hnub vas phaj hav ces nws tuaj coj kuv mus ua nws tus niam tsev lawm ces peb thiaj li los ua ib lub koob tsheej Thaum peb tag kis ntawd ces hu plig thiab ho ua lub koob tsheej rau hnub uas nim no uas vas thiv na, vas thiv tsaus ntuj ntawd ces peb mam li ua koob tsheej rau hais tias nkauj nyab mas yuav tsum yog peb tag kis mas niam thiab txiv hu plig no na. Ces hnub ntawd hu plig tag ces peb mam li los mus ua ib lub koob tsheej rau wb, ces tab sis mas lub weekend ntawd ces yog lub weekend uas nim no Valentine kiag no na. Ces thaum wb ua wb lub koob tsheej no tag lawm no ces wb los ua wb lub neej, wb lub neej yeej zoo thiab os. Wb lub neej yeej zoo, wb los muaj tub muaj ki muaj me nyuam tag ces dab laug lawv chim chim ces lawv yeej tsis tuaj saib peb li ces twb puag tom qab no tus uas nim no uas dab tsi, tus nus npaws ntawd na nws twb mus ua nws lub neej tag ces tom qab no ces xyov yog nws ho nws ua nws li cas lauj, ces nws cia li los rog uas zoo nkaus li tus kab txwm na, peb hais tias zoo tus kab txwm no na. Tus kab txwm no no mas kuv niam thiab kuv txiv lawv pheej hais xwb kuv twb tsis tau pom thiab rau qhov tias kuv tuaj yug nyob rau tim Thaib teb ces mam tuaj rau lub teb chaws Amelikas no xwb ces kuv twb tsis pom. Tab sis lawv hais tias tus kab txwm no ces zoo nkaus li tus uas nim no uas zoo nkaus li tus ntiv tes es thaum twg nws kauv yeem ces kauv ua lub kheej kheej lawm no na. Ces lawv pheej hu ua niag kab txwm kab txwm no ces yus pheej paub li ntawd xwb no na. Ces tom qab no nws rog rog tuaj ces tsis zoo nraug li lauj ces nim no uas twb puag tom qab no twb los ua lub neej puag tom qab no na ces peb mam sib ntsib peb mam li rov qab sib pom dua na. Ces kuv mam tias ntuj, thaum yog kuv yuav nws mas xyov kuv lub neej yuav ua li cas. Nim no es rog li rog, lub ntsej muag mas phwj yaws npaum nkaus li uas ib tug neeg uas nim no twb tuag tau muaj ob peb hnub li lawm na. Koj saib ces lub plhu los loj li loj, ho lub ntsej muag los loj li loj, yeej tsis muaj ib qho yus nyiam li no na. Ces ua li ntawd ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, kuv niag txiv ntawd mas yeej paub hais tias thaum ub nws tuaj hais kuv thiab no ces kuv niag txiv hais rau kuv hais tias, koj puas pom koj nyuag ua, koj puas nco hais tias thaum nws yuav koj zoo li cas thiab tam sim no nws yuav koj. Yog hais tias koj mus yuav nws thiab mas ntshe tam sim no ntshe xyov neb lub neej zoo li cas li lauj yom no ces kuv tseem hais rau kuv niag txiv hais tias, koj txhob hais lus saib tsis taus kuv mas, yog hais tias kuv yeej paub kuv lub neej na, yog kuv nyiam nws ces tej zaum kuv nyiam nws kuv lub neej kuj ho tsis zoo li no thiab os, thiab nws ho tsis rog npaum li ntawd thiab os. Ces kuv ho tsis pub nws noj mov tej zaum nws yuav tsis rog npaum li tam sim no thiab, tab sis mas qhov ntawd ces ua neej tsis pom hmoov es kav liam. Es txhob hais li, yav neeg tas lawm ces tas xwb, koj txhej muab tej lus no coj los hais ces hais ib ntsis ces chim siab ces tseem ho yuav uas sib ceg thiab no ces kuv tus txiv tias hais tsis hais tiag los mas, es tus ntawd twb yog koj nyuag qub txiv thaum ub uas tuaj hais koj es koj tsis kam yuav ne. Tej ko kuv yeej paub mas txhob ho hais tej ko na, kuv yeej paub hais tias nws tuaj hais kuv ib zaug na, tab sis txhob muab tej lus no coj los hais xwb na, kuv hais qhov ntawd xwb na. No ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv tias thov txim os, kuv lam hais ua si li ntawd rau koj xwb. Tsuav yog koj paub li ntawd xwb ces txij hnub no lawm tod koj txhob hais rau kuv li ntawd lawm na, kuv yeej paub kuv lub neej zoo zoo li cas na. Ces kuv tus txiv thiaj li tsis hais rau kuv lawm. Tab sis mas ntuj, tom qab no ces zoo li uas yus lub neej los zoo lawm thiab ces lawv tus tub ntawd lub neej ho tsis zoo na, ces nws tus poj niam thiab nws rog rog li ntawd ces nws tus poj niam cia li khiav mus ua poj laib lawm no, ua li peb cov laus peb hais tias cia li khiav mus ua poj laib lawm ces cia nim no ob tug niag me nyuam nrog nws nyob thiab. Ho ob tug hlob ces nws cia li khiav nrog nws niam mus ua poj laib lawm thiab no na. Ces nkawd kuj muaj plaub tug me nyuam li uas wb thiab no. Tab sis mas nkawd cov me nyuam cov loj loj ces twb loj tag lawm ces tseem tshuav ob tug yau zog no ces, o, kuv saib kuv niag nus npaws ntawd mas kuv lub neej kuv xav tias ua li puag ta kuv hais ntuj, yog thaum ub kuv yuav nws mas xyov kuv lub neej yuav ua li cas. Es tam sim no zoo nkaus li tus me kab txoob los zoo nkaus li tus me npua uas rog rog es toob toob tas zog li xwb mas koj saib xwb ces koj yeej cia li ua ib ce twb xob pob qav kaws zom zaws lawm na. Twb tsis xav qhov hais tias yog ua nim no yus tus txiv na, koj saib nws xwb mas koj ib ce xob pob qav kaws koj rhiab npaum li ntawd li no na. Ces cuag li ua lub neej mas peb tsis pom hmoov tab sis mas tsis yog qhov tias kuv thuam thuam nws tab sis mas xyov yog vim ua li cas nws lub cev nws tsis tu li, nws lub cev nws tsis txuag li ces nws los ua nws lub neej ces nws cia li rog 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 ces cia li ua qias qias neeg tas zog li lawm no. Koj saib xwb ces koj yeej yog hais tias ua li kuv hais, ib ce ces tawm pob qav kaws tag li lawm. Tab sis peb kuj ho los ua lub neej ces dab laug lawv kuj paub hais tias kuv los ua kuv lub neej zoo lawm ces tom qab no ces dab laug lawv mam li ho hais lus rau kuv, ntsib los mam li hu kuv. Ho ua ntej thaum uas nim no uas kuv tseem kawm ntawv ntawd mas o, dab laug lawv chim kawg nkaus, Mas kuv xav hais rau peb ib tsoom viv ncaus Hmoob sawv daws los yog peb tej niam tej txiv, thaum peb ua neej nyob es yus niam yus txiv tsis pom zoo koj mus yuav tus ub tus no, qhov ntawd tej zaum kuj yog tej zaum kuj ho tsis yog thiab. Qhov tseem ntsiab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces kuv xav hais rau peb ib tsoom viv ncaus Hmoob los yog hais tias peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tsis hais tsoom tub tsoom ntxhais huv si, yog hais tias koj yuav mus yuav leej twg los yuav tsum yog hais tias neb txaus txaus siab sib yuav neb mam li sib yuav, es tsis txhob yog hais tias tus ntxhais tsis kam yuav tus tub los niam thiab txiv yuav muab yuam rau, los yog hais tias tus tub ho tsis kam yuav tus ntxhais los yus yuav muab yuam rau. Mas kuv xav hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tej zaum nej yeej paub paub lawm tab sis kuv hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa uas tsis tau paub tsis nkag siab hais tias txoj kev ua txij ua nkawm no tsis yog zoo li nkawm khau los yog hais tias zoo li cev ris tsho. Es koj coj mus yuav es coj mus sim ob peb hnub es yog tsis txaus koj lub siab es koj yuav nqa rov qab tuaj thim, nws tsis yog li ntawd. Koj lub neej koj mus ua neej lawm tiag koj yuav mus tas ib txhiab ib txhis yuav mus ua lub neej uas tsis muaj ob peb zaug na. Mas kuv xav kom peb cov ua niam ua txiv los yog ib tsoom tub ntxhais hluas, nej yuav mus ua lub neej nej yuav tsum xav hais tias yog kuv yuav tau nws lawm kuv yuav tsum yuav nws tiag tiag, nws yuav kuv lawm kuv yuav mus nrog nws ua lub neej tiag tiag. Ua li luag tej laus pheej hais tias ua lub neej mas yuav mus ua ib ploog nto ntuj ib ploog nto ntsis tiag tiag, koj tsis yog mus ua si lawm. Peb txheej niam no ces peb tej tub tej ntxhais niam no ces zoo li uas lawv tsis tshua thwm qhov no loj pes tsawg lawm. Tab sis peb tsoom Hmoob sawv daws mas peb yeej thwm qhov no loj tshaj plaws. Koj mus ua lub neej ces txawm phem txawm zoo los koj yeej mus nrog luag tsev neeg ntawd mus ua lub neej mus tas ib sim neej. Es luag tej laus mas koj mus nrog, koj mus pom luag ntuag luag tej tub tej ntxhais mus ua neej mas luag pheej nco ntsoov ntuas hais tias yog koj mus tau tsev neeg ntawd tub sab ces koj yuav mus ua tub sab. Koj mus nrog tsev neeg ntawd nyob ces luag sawv lig los koj yuav sawv lig, luag sawv ntxov los koj yuav tsum sawv ntxov, es luag thiaj li nyiam koj no mas. Koj mus pom luag ntuas luag tej ntxhais mus ua neej mas tsev neeg twg los yeej ntuas li no tas huv si li lauj. Tab sis nyob li ntawm kuv mas kuv ho tsis xav ntuas kuv tus ntxhais li ntawd. Yog hais tias koj mus tau tsev neeg tub nkeeg es koj cia li mus xyaum tub nkeeg los yog tias lawv tub sab es koj cia li mus xyaum tub sab no mas kuv ho tsis nyiam li ntawd. Mas kuv xav hais tias kom yus ntuas yus tus ntxhais mus ua neej mas yus nco ntsoov hais tias, hais rau yus tus ntxhais tias me ntxhais, koj mus ua lub neej ces rau rau siab mus ua koj lub neej xwb, mus ua qhov zoo xwb, luag ua qhov phem los koj ua qhov zoo, luag ua qhov zoo los koj ua qhov zoo, es nco ntsoov hais tias koj niam thiab koj txiv wb tseem nyob qhov no tos koj, koj txiv wb tseem nyob qhov no tos koj, koj mus koj lub neej tsis zoo los nco ntsoov hais tias koj txiv wb tseem nyob qhov no tos koj no. Yog koj hais li no mas thiaj li yog no. Cas koj mus mloog luag tej ntuas luag tej me nyuam mus ua neej mas hais tias txawm phem txawm zoo koj mus lawm ces koj mus koj tsis txhob tuaj li lawm, koj mus ua koj ib yim neej, koj mus ua lawv tsav Hmoob lawm ces koj tsis txhob tuaj lawm no mas zoo nkaus li yog peb tej ntxhais peb cov ntxhais no na. Es yog tias peb mus yuav txiv lawm no ces zoo li peb niam peb txiv cia li tsis hnav txog peb li lawm, es yeej tsis xav hais tias muaj peb li lawm no na. Ces ib co ntxhais nws mus ua lub neej ces yog tias nws tsis txawj xav thiab ces nws thiaj li ua ib siab tu siab nrho mus ua Hmoob lawm ces nws thiaj li tsis tuaj saib yus lawm no. Tab sis kuv li tom qab no kuv los muaj kuv tej tub tej ntxhais, es kuv cov ntxhais mus ua lub neej mas kuv tsis ntuas li kuv niam thiab kuv txiv. Lawv ntuas kuv thaum ub, kuv yeej hais li kuv hais xwb, kuv hais tias me ntxhais, chim no koj mus ua koj lub neej lawm ces koj yeej paub hais tias zoo li cas. Koj xav ua neeg zoo ces koj tsum ua neeg zoo xwb, ho yog koj xav ua neeg phem ces txawm peb hais npaum li cas los yeej tsis nkag koj lub pob ntseg. Tab sis nco ntsoov hais tias koj mus phem thiab zoo los koj txiv wb tseem nyob qhov no tos koj. Es yog hais tias koj lub neej zoo los wb nrog koj zoo siab, koj lub neej tsis zoo los koj nco ntsoov hais tias koj txiv wb nyob qhov no tseem yuav txhawb nqa koj no. Kuv yeej ntuas kuv tej ntxhais li no nkaus nkaus xwb, kuv yeej tsis muaj qhov tias koj mus lawm ces koj tsis txhob tig ntsia tom qab es koj mus koj ib yim Hmoob lawm ces koj mus koj hais tias peb ces yog Hmoob ho yim neej yim Hmoob sab tod ces thiaj yog koj neej koj niam koj txiv lawm. Kuv mas kuv tsis ntuas kuv tej ntxhais ntawd li na. Es kuv hais li no tuaj rau peb ib tsoom niam tsoom txiv uas muaj tub muaj ntxhais, nej thaum nej ua lub neej nyob es nej niam nej txiv twb khoob khoob nej los yog hais tias nej ua li cas mas nej niam nej txiv tsis pom zoo es nej twb chim chim siab tas zog tsis txawj tag. Mas kuv xav hais tias kom thaum nej muaj tub muaj ntxhais tuaj lawm, nej tej me tub me nyuam los nej saib los nej yuav tsum saib qhov kom txim txiaj xwb, nej tsis txhob muab lawv khoob khoob tas zog thiab. Yog hais tias koj khoo khoo lawv ces lawv ntxub ntxub koj ces zoo nkaus li tus noog uas nyob hauv tawb, thaum twg lawv dim plaws ces lawv ya mus lawm xwb, lawv yeej tsis rov qab los li lawm no na. Es cov niam cov txiv, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces kuv yeej pom hais tias feem ntau ntawm peb cov ua niam ua txiv ces peb yeej pom lawm, rau qhov tias peb lub qhov muag yeej tuaj pom deb thiab tuaj kawm txuj kawm ntse, pom kev deb lawm ces zoo li peb lub neej yeej tsis muaj qhov hais tias quas tub quas ntxhais es yog tsis nyiam los yuav tsum yog hais tias quab mus tuag nthi los yog hais tias tseem muaj qhov hais tias tuaj nqis tsev hais pom los yog hais tias tuaj zij tom kev tej no, tuaj nyiag tom kev tej no. Nim no mas tsis muaj lawm na, tab sis yav ntuj thaum ub uas thaum xyoo 80 ntawd los mus rau 90 ib nrab ntawd mas tseem muaj cov hais tias nim no cov hluas nraug es cia tuaj coj koj pem kev tuaj ncaj qha mus lawm es tsis coj koj mus rau tim tsev, es hais tias tos koj, tuaj tos koj pem tsev kawm ntawv es cia li coj koj ncaj qha, nyiag koj ncaj qha mus lawm los kuj tseem muaj thiab. Tab sis tom qab no ces zoo li tej tub tej ntxhais no lawv txawj lawv ntse tuaj lawm ces lawv tej no lawv pauv tag lawm. Qhov tseem ceeb ces yog ua li puag ta kuv hais los saum toj no, koj quab yuam tsis tau ib tug neeg twg lawm, yog tias tus tub tus ntxhais twg yog nws tsis tau txog 18 xyoo, es koj cia li mus thauj mus nyiag nws pem tsev kawm ntawv los mus lawm, ces yog hais tias nws tsis hais ces kuj tsis txog txij twg thiab os. Tab sis yog nws hais thaum twg tuaj ces koj mag txim, mag thuv, mag mus kaw no na. Txawm hais tias koj twb sib yuav los tau ntev ntev kaum tawm xyoo lawm los yog thaum lub sij hawm uas koj yuav koj tus txiv ntawd na, es koj tsis tau txog 18 xyoo es koj tus txiv ntawd tshaj 18 xyoo lawm, es koj cia li mus hais rau nram tas npluaj hais tias thaum kuv yuav kuv tus txiv no mas tsis yog kuv yuav nws, yog nws tuaj khuj hij kuv, nws tuaj quab yuam kuv xwb, mas tam sim no kuv tsis txaus siab no ces koj twb los nrog koj tus txiv no ua neej tau muaj 20 tawm xyoo 30 xyoo lawm los yog koj mus hais li no rau tas npluaj ces lawv tseem tuaj muab koj tus txiv ntes mus kaw thiab no ces zoo li peb tej tub tej ntxhais nim no ces zoo li lawv txawj txawj ntse ntse tas zog li lawm ces koj quab yuam tsis tau lawv li na. Yog hais tias lawv nyiam tus neeg ntawd ces txawm dawb txawm dub txawm zoo li cas los yog hais tias lawv nyiam lawm ces koj yeej quab yuam tsis tau li lawm. Koj hais ntau ces yus ua niam ua txiv los lawv tseem yuav hu tas npluaj tuaj muab yus ntes mus kaw thiab no na. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas hais rau peb ib tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau ntuj qub qab kom nej paub zoo zoo li no, uas peb mas peb pom nej cov tub cov ntxhais uas tsuas yog mus noj tshuaj tuag thiab mus nim no sib pha mus tuag, tus tub los ib yam li ntawd. Yog niam thiab txiv tsis pub yuav tus ntxhais ces mus noj tshuaj tuag, coj tus ntxhais mus noj tshuaj tuag, los yog hais tias niam thiab txiv ho tsis pub tus ntxhais yuav tus tub, ces ob leeg sib pha mus noj tshuaj tuag. Peb mas pom nej cov nim no uas video nyob rau hauv YouTube no mas o, peb pab khuv xim nej tej tub tej ntxhais thiab pab nej tu siab kawg uas nej cov ua niam ua txiv nej lub siab puas nqig. Yog thaum tias nej txwv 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 nej tus me nyuam, nej tus me nyuam cia li mus noj tshuaj tuag kiag lawm ne, nej ua nej xav li cas? Nej xav nej zoo zoo siab los yog nej muaj chim siab qhov tias yog tim yus ua niam ua txiv yus tsis txawj coj es yus tej me tub me nyuam thiaj li mus noj tshuaj tuag, muab txoj sia coj mus txov coj mus pov rau tom hav zoov, es thaum koj mus nrhiav tau es twb lwj tag es tsuas pob txha xwb, koj puas chim siab? Es koj mus mam mus quaj koj tus me tub me ntxhais ntawd, koj puas tu siab, koj puas txaj muag, koj puas ua nim no uas xav hais tias yog yus ua niam ua txiv es yus lub siab phem siab nqaim thiab ti dhau hwv lawm no na? Mas hais li no rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog hais rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau ntuj qub qab uas tsis tau tuaj nrog peb nyob lub teb chaws vam meej no, es nej lub siab tsis tawg nej tsis pom ces nej tsis paub txoj kev sib yuav no ces nej pheej tseem txiav txiav nej tej tub tej ntxhais. Mas yog hais tias nej tsis nyiam tus tub tus ntxhais twg ua nej tus nyab tus vauv no ces nej yuav tsum hais los nej hais ntxov ntxov thaum uas nkawd twb tsis tau sib nyiam, tsis tau sib yuav na. Es yog nej twb cia nkawd, nej yeej paub hais tias lawv tsev neeg ntawd thiab nej tsev neeg yeej muaj plaub muaj ntug lawm es txawm nej yuav yug nej tus ntxhais los mus ua plaub ua ntug xwb no ces qhov no yog tim nej ua niam ua txiv nej lub siab yeej phem tiag tiag. Mas nej tsis txhob ua li ntawd lawm. Nej hais tias nej muaj plaub muaj ntug lawm nej yeej tsis pub yuav, tsis pub yuav tiag tiag no ces thaum tus tub tuaj tham nej tus ntxhais xwb ces nej yeej hais tias txiav tu nrho na, yeej tsis pub koj yuav peb tus ntxhais, vim rau qhov nej tsev neeg thiab peb cuab yim neej no mas yeej muaj plaub muaj ntug los lawm. Es yog neb hais tau li no, yog lawv tseg tau ces lawv tseg lawm. Ho yog lawv tseg hais tias plaub ntug thaum ub yog nej ua niam ua txiv nej cov laus ua xwb, peb tsis nrog nej paub, es lawv yeej ua nyuj qhi lawv sib yuav lawm tiag tiag ces txog thaum kawg ces noj nqaij xwb las. Ho yog nej tsis ua li no ces ntshe nqaij los nej yuav tsis tau noj, Ho neeg los nej yuav tsis tau yuav, ces nej tus neeg yog los yuav mus lwj rau nruab huab nruab cua tag li lawm es nej yuav tsis muaj nraug los muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv li na. Es hais li no rau nej ib tsoom nim no kwv tij neej tsa nyob tom qab, feem ntau yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj thiab cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog. Thaib, Hmoob Thaib mas kuj tsis tau pom na, tab sis Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj mas pom ua ntu zus, tej tub tej ntxhais uas sib pha mus noj tshuaj tuag, es mus nrhiav tau es tshuav pob txha xwb, tsuas paub hais tias cev khaub ncaws los yog hais tias nim no lub xov tooj, es pom li no xwb es nej puas tu siab? Peb nyob tim Amelikas teb no peb pom nej tej tub tej ntxhais no xwb mas peb kua muag los tsis txawj tag lawm, es cas nej lub siab yuav tsis nqig li, es cas nej yuav tsis qees nej lub siab li na? Es hais li no rau nej ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau tom qab na. Ces peb cov nyob Amelikas teb no mas lub caij no mas peb cov tub cov ntxhais mas yog hais tias lawv nyiam tus Amelikas twg, tus Amelikas dub Amelikas dawb, Mev, Hmoob, Nplog, Thaib dab tsi lawm los kav liam. Yog hais tias lawv nyiam lawm ces peb cia li hais tias yog nej lub neej es nej ua nej xwb, thaum twg yog hais tias lub neej puas los nej tsis txhob tuaj hais rau peb lawm xwb. Vim rau qhov hais tias peb hais nej twb tsis mloog lawm ces yog thaum xu thaib es koj lub neej puas tag lawm los koj tsis txhob ua nim no chim rau leej twg, koj chim rau koj tus kheej xwb na no ces peb ces lo lus xu thaib ces peb tsuas hais tau li no xwb. Ho yuav qhov txiav npluav hais tias yog xum koj cia koj mus yuav tus neeg no ces xum muab koj, xum cia koj tuag es zoo tshaj yog koj tsis mloog lus no mas peb nyob teb chaws Amelikas no peb ua tsis tau li no lawm na. Es hais rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv zaj uas nim no keeb kwm no ces kuv coj tuaj hais rau saum no mas tsis yog hais tias kuv tuaj thuam kuv dab laug lawv tus tub, tab sis mas kuv yeej tsis nyiam nws tiag tiag li thiab. Wb los wb yeej tsis tau ua nkauj ua nraug li, ces kuv thiaj tsis nyiam nws. Ces tom qab no ces xyov nws lub neej nws ho coj nws li cas rau li cas, nws lub neej thiaj li ho los puas tas thiab. Nws los nws tsis txuag nws tus kheej li ces nws tus kheej los kuj ho tsis ntxim nyiam li lawm thiab no ces kuv thiaj li xav tias thaum ub yog tias kuv tsis yuav nws, yog kuv yuav nws mas xyov kuv lub neej yuav zoo li cas lawm no thiab ces kuv thiaj xav xav, kuv thiaj xav hais tias kuv muab kuv lub neej coj tuaj piav qhia, qog qhia rau saum huab saum cua no rau nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog nej ib tsoom tub ntxhais hluas coj mus ua lub neej coj mus kawm, es seb nej lub neej puas yuav kaj siab lug no. Ib qho kuv xav hais rau nej sawv daws tau paub hais tias nej tus txiv los yog nej tus poj niam mas nej yuav tsum zoo li cev khaub ncaws uas nej yeej mus nim no sim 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 es yeej yog hais tias txaus siab txaus ntsws tshaj plaws li. Cev khaub ncaws thiab nkawm khau no mas yeej haum kuv tshaj plaws, es kuv yeej nyiam tshaj plaws li lawm, kuv yeej yuav tsum yuav xwb no mas yus mam li yuav. Tsis yog hais tias pom zoo xwb es tam sim yuav. Ib qho ces tej zaum kuv hais nej yuav tsis nkag siab, tab sis mas feem ntau ntawm peb cov tub ntxhais hluas tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no ces txoj kev ua nkauj ua nraug los peb yeej ua npaum li ntawd, ho txoj kev ua niam txiv los peb yeej ua npaum li ntawd lawm. Ces yeej tsuas yog hais tias koj tsis tau los mus nyob ua ke xwb. Nws lub nim no cev nraug xwb los koj yeej pom tas, nws yus lub cev nkauj xwb los nws yeej paub tas hais tias zoo li cas rau li cas lawm. Ces thaum koj los mus ua koj lub neej lawm koj thiaj tsis muaj qhov khuam siab los yog qhov tsis txaus siab hais tias tshuav qhov no kuv tsis nyiam, tshuav qhov no kuv tsis nyiam, es kuv tsis tau paub no na. Yog koj tsis ua li no ces yog thaum hais tias koj twb mus nrog nws nyob lawm mas koj mam tias, o, qhov no tsis zoo na. Yog nim no hais tias nws tus me ncej huab qag tsis txaus kuv siab los yog nws lub me pov haum tsis txaus kuv siab no ces thaum no lig lig lawm. Ces koj mam li ho yuav tias, o, tsis txaus siab mam li sib nrauj. Ces chim no koj twb ho los muaj me tub me nyuam ces kuj yog ua ib qho kev txhawj xeeb thiab txom nyem rau neb tej me tub me nyuam. Ces neb cov me tub me nyuam mas lawv tsis paub hais tias yog neb tsis txaus siab es neb thiaj sib nrauj, lawv tsis paub li ntawd na. Neb tsuas paub tias yog vim ua li cas neb thiaj yug tau lawv los, es neb tsis sib yuav es neb ho yug lawv los ua dab tsi. Ces lawv tsuas hais li no rau nej sawv daws tau paub xwb. Ces kuv zaj keeb kwm mas yog yuav muab hais mas hais ntau ntau tas zog tseem tshuav ntau ntau, tab sis kuv tsuas yog tuaj muab hais me ntsis li no rau saum huab saum cua no hais tias peb ua neeg nyob mas txoj kev xaiv txij xaiv nkawm no, cia tej tub tej ntxhais xaiv txij xaiv nkawm li raws li lub siab xav, es lawv thiaj xav ua lawv lub neej no na. Feem ntau ces peb cov ntxhais tsis tshua muaj, feem pes tsawg pes yus tu tu siab los yus xav hais tias yus yeej mus txia tsis tau mus ib tug txiv neej, tsuas pom muaj ib co uas tub ntxhais hluas thiaj li yog txiv neej es txia los mus ua poj niam xwb. Ho kuv mas kuv xav tias yog sim neej no kuv yog ib tug txiv neej lawm mas ntshe kuv yuav tsis txia mus ua poj niam li lawm no na. Es hais li no kuv zaj keeb kwm ces kuv coj tuaj hais rau saum huab saum cua no rau nej ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws ces kuv muab hais los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab zoo no na. Yog li no kuj ua tus muam los yog tus niam tsev no tsaug ntau ntau uas qhov nws muab nws zaj keeb kwm tuaj rau kuv hais nyob rau saum huab saum cua no. Kuj yog ib co lus zoo qhia rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej tuaj mloog nyob rau saum huab saum cua no. Yog nej txawj mloog ces cov lus no kuj yog ib co lus zoo tas zog. Yog hais tias koj yuav kom luag ntuas koj mas yog luag tsis txheeb tsis ze koj, koj mus thov luag mas cov no yog ua li Hmoob hais tias yog 12 lag nyiaj na, cov lus qhuab lus qhia no na. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces lub teb chaws Amelikas no yog lub ntuj ceeb tsheej nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces peb cov tub cov ntxhais cov niam cov txiv no cov siab zoo, txawj txawj ntuas tub ntuas ntxhais los yog txawj txawj ua lawv lub neej ces yog lawv pom ib qho tsis zoo qhov twg ces lawv txawj txawj hais qhia peb lawm no ces zoo li uas peb lub neej tsis tshua muaj kev nyuaj siab pes tsawg lawm. Ho yog nyob rau lub teb chaws tub qub qab mas yog koj yuav mus hnov luag tej lus qhuab qhia zoo zoo li no mas koj tseem yuav tau mus muab nyiaj ntiav luag mas luag thiaj tuaj qhia koj tej tub tej ntxhais mus ua neej no na. Ces zoo no kuv kuj ua koj tus niam tsev tsaug ua ntau ntau qhov uas koj muab koj zaj keeb kwm tuaj rau kuv piav rau saum huab saum cua no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg tuaj mloog nyob rau saum huab saum cua no yuav kawm tau tej lo lus zoo coj mus ua nej lub neej no na. Es kuv tuaj ntsib nej hnub no kuv tuaj ntsib li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua. Noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus huv si na.